Aña ku nos ta bai selebrá Dia di Rincon pa di 20 aña aya na Hulanda, Stichting Ringolana ta bai selebrá. Ja, en grande. Kiko nos por verwacht e dia aki i na unda e ta tuma lugá? E ta tuma lugá na Bosbrug, Cultuurbos na Tilburg. E lo ta di 12 or pa 9 or di anochi. Anto, lo tin bandanan for di Boneiru, Kòrsou i di Hulanda mes tambe Bachi Bachi lo kompañá. Pa di kuantu aña ta selebrá aki? E aña aki ta di 20 aña ku nos ta selebrá Dia di Rincon. Elba por konta nos en breve kon a kuminsá i awor aki 20 aña despues kon a mira e desaroyo, no? Mi por bisa ku e desaroyonan ta kanando, tur kos ta bai hopi bon, kosnan ta kana na mi agrado. Ai mi por bisa tambe ku tin hopi hopi hende ku ta duna pa nos por logra, pa nos por selebrá nos 20 aña. Tin hopi hende di Boneiru ku bai mak mee pa promé bia, tin ei ku bai diferente bia kaba. Nan ta loko p'e dia yega pa nan por bai, pa nan por mira kon e aktividat lo wòrdu tuma e aña aki. Tin un manera si un ke konektá ku señora Elba pa mas informashon, ku nan por yega, ku sea ku nan por Elba riba dje? Si, nan por mira riba Facebook, tin Ringolana tin su Facebook, nan por mira, tambe hopi ta bel mi di mes a mi number di telefòn pa nan informá un ku otro. Mi number di telefòn ta 06 28 41 89 36. I si nan ke tuma kontakto ku mi, nan por tuma kontakto libremente, pero si mi tin ku bisa tokante di stand ku esei nan, no tin mas lugá pa stand ni nada otro. Paso hopi ta bel tur dia pa informá over di stand, pero no tin mas lugá pa stand. Elba tin oportunidat pa invitá komunidat kompleto, Boneiru, Kòrsou, Aruba, kompleto pa bai i disfrutá di 2 dia di Rincon ei na Hulanda. Bij deze tur hende ta wòrdu invitá pa asina nan por bin selebrá nos 20 aña huntu ku nos. Tur hende ta bon bini, kòrda yega shownan paso lo bai tin kosnan grandi ta bai pasa e dia ei, nos lo tin for di Boneiru, nos tin grupo ESO, grupo Palo Grande, tambe FMK, anto for di Kòrsou nos tin Comper. Anto tambe nos tin dos guest di Boneiru, Rinconeronan ku ta bai tambe ku nos, ku ta Edson Frans, ku Jandel Beaumont, tambe lo ta presente e dia. Dus yega, boso tin ku yega, pa nos por selebrá den gran forma nos Dia di Rincon.